Ti Masakbayan. Ti napalabas, guapo ngem suplado ni Sanjo a CEO ti maysa a kompania. Adu ti babbai nga ag-crush kenkuana, ngem kanayon nga agsukat iti sekretariana. Nag-apply ngarud ni Jasmine kas clerk, ket naawat daytoy. Simple laeng daytoy a balasang, ngem nagaget ken napasnek iti trabahona. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Probinsiana. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ania ngay no di kasta? No naimpis laeng ti rupana, o di nabayagen a pimmanaw? Kaano ngata manen a pasukatan ni Sir daydiay a probinsiana a clerk? Urayentayo ti sumaruno a mapasamak. Napintas nga agpayso diay probinsiana. Ngem, nagsimple met la unay. No asino pay ti nagsimple? Isu met ti bimmayag iti opisina ni boss. Baliktad ti ninamnamak a mapasamak. Kunak no mapapanaw a dagus, ngem saan met. Saanko pay koma pastreken daydiay iti damona ti immay. Ngem madlaw nga adda met utek ti probinsiana. Daytoy ti napintas nga aruatem ita a mapan iti opisinayo tapno mapansinnaka ti bossmo. Nagayat a bestida. Kasla gown. Long dress laeng met daytoy. Dina kayat ti nakiting ta kunana a kurang ti telana. Di ipakitam ti sobra ti telana. Nagayat. Sabagay, amangan no kasta ti kayatna. Nagayat a bestida. Pagtinnulonganta nga aramiden ti amin tapno matagikuam ti bossmo. Wen, Mami, baknangko naman. Ken pantasia ti babbai gapu iti kinataerna. Nagmayat ngatan no maysakanto met a boss iti kompania. Adunto ti umapal kaniak no mapasamak dayta, Mami. Isu ngarud nga ikagumaam tapno mapansinnaka. Dimo sardayan. Pagserbiam iti husto tapno masursuronaka nga ayaten. Adda kadi dinar-ayam a party sakbay nga immayka ditoy? Party? Ha! Ignoranteka a talaga. Party kadi laeng ti pangaramatan iti long dress? Sabagay, bagaymo met ketdi. Ad-adda a pimmintaska. Imbag ta nakitam ti kinapintasko. Ah, awan kadi pay ni Sir? Awan pay met itay simmangpetak. Madamdama pay siguro. Kanayonka a busy nga agin-encode. Adu kadi pay ti encode-mo? Impa-encode ngamin ni Sir dagiti kabarbaro a files. Adda hard copy nga inted ti ka-meeting-na. Dida inted ti soft copy. Na-misplace sa kano ti flash drive-na. Laika, adda kadi ag-birthday ita ditoy kompania? Ta apay a damagem no adda ag-birthday? Nakitak ngamin a naka-long dress ni Carla. Uray siak, nakitak met. Damagek koma itay, ngem husto met a nakapanaw. Saan sa met nga ita ti birthday-na. Ania ngata ti selebrasionna ta nag-long dress? Apay a dimo dinamag kenkuana? Saanko metten a dinamag. Sika metten ti nalagipko a pagdamagan. Adda siguro sabali a makagapu no apay a nag-long dress. Good morning, sir. Good morning, sir. Saan kadi a maternity dress ti awag dita kawesmo? Masikogka kadi? Sir? No masikogka, mabalinmo ti mangala iti maternity leave-mo. Ni, saan met a, sir. Saanak met a masikog. Balasangak pay nga awan surok, awan kurang. Apay ngarud a naka-maternity dress-ka no saanka a masikog? Jasmine, in-forward-mo kadin dagiti nalpasmo a na-encode? In-connect-kon iti server, sir. Addan iti computer-yo dagiti nalpasko a na-encode. Good job. No apay ngamin a napukaw diay tao ti flash drive? Napansinnaka siguro ti boss-mo gapu iti intedko a long dress-mo. Imbagana ketdin a masikog kano ti agbado iti kasdiay. Maternity dress kano. Ania a maternity dress. Dina sa met ammo ti lablabidenna dayta a boss mo. Kinatawaannak pay a diay probinsiana. Ha? Masuronak. Agpadada ngarud a dida ammo ti moda. Awan la ngamin ti dika ibagbaga a pagkawesko, Mami. Ngem, napintas met ti dinaitko a kawesmo. Nangina pay ti tela daydiay. Uray nangina, ta imbaga ketdin diay boss a no kano masikogak ket mabalinko ti mangala iti maternity leave ko. Ania? Maternity leave? Dakkel kadi ti tianmo ta ibagana ti kasta? Ay, makapasuron daydiay a tao. Awan sa ket riknana ti sinalbag. Bakla a ngata. Hello, anak. Nakaawagka met. Kumusta ti trabahom? Nasayaatak met, Nang. Uray kanayon a nakamisuot ti boss ko, dina pay met binabalaw ti trabahok wenno gapuanak. Nasayaat met ngarud no kasta. Ngem apay nga imbagam a kanayon a nakamisuot ti boss mo? Diak pay ngarud nakita nga immisem, Nang. Dinan sa met ammo ti umisem. Amangan no uray sika ket dimo iseman, isu a saan met nga umisem a kunam. Isu koma a ti umuna nga umisem, sakbay nga isemak, Nang. Isu ti lalaki. Ay, wen gayam, adda impaw-itko a kuarta. Inkayo alaen iti remittance center. Agyamanak, anak. Igatang ni tatangmo iti abono ken pestisidio. Gumatangkayo metten iti sidaen ken masapsapulyo, Nang. O, sige, mapanakon iti trabahok. Bye! Agyamanak manen iti impaw-itmo, anak. Ala, agan-annadka a kanayon dita. Congratulations, Jasmine! Apay kadi, ma'am? Saanak a nagkammali a nangala kenka a kas clerk. Dinaka pay pinapanaw ni Sir Sanjo. Apay koma a papanawannak, ma'am? Awan met ti basolko kenkuana. Ammom kadi nga adukami a masmasdaaw no apay a dinaka pinapanaw. Awan pay ngamin ti nakapagbayag a clerk-na. Ania kadi ti basolda, ma'am? Dida kadi ammo ti agcomputer? Ammoda, ta nakaturposda met. Ngem maymaysa ti ammomi a makagapu. Ania kadi dayta a makagapu, ma'am? Ti kangrunaan, ti kagura ni Sir, ti garampingat. No ti babai ti mangipakita iti motibo, kagurana. Kasta kadi, ma'am? Ay, saanko pulos nga inaramid dayta, ma'am. Isu nga imbagak a saanak a nagbiddut a nangala kenka a kas clerk-na. Sika tay imbaga ti anakko a kaopisinaanna. Agpayso gayam a lusiang ti itsuram. Ha? Am-ammodak, nana? Asinokayo? Ken asino ti anakyo? Saan nga importante a maam-ammonak. Adda idi panagsabattayo, ket naibaga ti anakko a sika ti kabarbaro a clerk ni Sir Sanjo. Adda kadi ibagayo, nana? Awan. No apay met ngamin a nagsabatta iti dalan? No diak agkamali, ni Carla ti anakyo, ta agkakaingaskayo iti langa ken ugali, nana. Ania? Ania koma met ti nagpadaanmi iti ugali a kunam? Basta adda nagpadaanyo, nana. Nagkamaliak kadi iti imbagak a ni Carla ti anakyo, nana? Anakko ni Carla. Ngem ania ti ugalimi a nagpada a kunam? Dakayo met gayam, sir. Good morning. Adda man damagek. Tomboy kadi ni Jasmine? Sir? Apay a dinamagyo no tomboy, sir? Dinamagko laeng met. Duma ngamin kadagiti naglabas a kaduak iti opisina. Dikay maawatan, sir. No ti klase ti panagkawkawesna, dinillawko idi nag-apply. Ngem kunana a saan kano nga iti kawes ti pakakitaan iti laing nga agtrabaho, no di ket iti aramid. Imbagana ti kasta? Yes, sir. Mabalinko a kiddawen a baliwanna ti panagkawesna no isu ti parikutyo, sir. Agpayso met ketdi ti imbagana. Pulido ti trabahona. Adda la pakainsultoak. Ha? Ania ti kunayo, sir? Diak naawatan. Ha? Awan. Sige. Panawanka pay ditoy. Nay, addaka gayam ditoy kantin. Ngem mariribukankan sa met. Apay, mamlayka? Pampanunotek man ti saludsod kaniak ni Sir Sanjo itay. Ania kadi ti sinaludsodna? Apay a maseknangka unay? Apay a damagenna no tomboy kano ni Jasmine? Gapu kadi ta kasdiay ti panagkawkawesna? Ngem madlaw met a babai. Ay, maburburtiaanak no apay a kasdiay ti saludsodna. Saan kadi a weird daydiay a saludsod? Pagkunaam met. Ti gargaraw ni Jasmine ket saan met a lakian. Ti tomboy ket kasla lalaki nga aggunggunay. Apay a damagenna no tomboy? Nagsabatkami iti ibagbagam a Luciang. Imbagana ketdin nga awan nagdumaanta iti langa ken ugali. Mother like daughter, kunam man, Mommy. Sabagay. Ngem sabali met ngamin ti panangibagana, ta medyo umisem pay. Ay, awan kaes-eskanna daydiay a tao tapno pagsaritaanta pay. Wen met ketdi a. Agpanunotta man ketdi iti aramidenta tapno kagura ti bossmo. Kasano koma, Mommy? Isu ngarud a kunak nga agplanota no kasano. Diay koma papanawen ti bossyo tapno sika laeng ti kaduana iti opisinana. Ngem ti question, adda ammona iti computer a saanko nga ammo. Ti maipapan iti server tapno mapan iti sabali a computer ti files. Agpaisuroka kenkuana. Inton ammomon, isunto. Kasano kadi ti aramiden maipapan iti server, Jasmine? Isuronak man, kabayatan nga awan pay ni sir. Saan kadi nga ammo ni Ma'am Laika a saanmo nga ammo dayta? Dina met dinamag. Sa maysa, ita laeng met daytoy. Apay nga addaka dita lamisaan ni Jasmine? Inka idiay lamisaanmo. Ta kitaem dagiti appointmentsko ita nga aldaw. Wen, sir. Jasmine, nalpasmo kadin ti ipapaaramidko? Wen, sir, nalpaskon. Adda metten dita computeryo. Good. Masapul a makitak tapno ammok ti ipresentko inton agkitakami iti business partnerko. Adda intugotko nga inlutok a makan ditoy, sir. Naimas daytoy a merienda. Kalkalpasko a nagmerienda iti naggapuak a meeting. Kanenyo laengen ken ni Jasmine dayta. Adda met balonko ditoy a kankanen, sir. Luto ti probinsia daytoy. Ha? Luto ti probinsia? Kayatko a ramanan dayta, a. O, sige, sir. Ta ikkankayo. Manmano nga adda magatang a kastoy ditoy siudad. Ania kadi daytoy? Nagbanglo. Kalamay dayta, sir. Nailuto iti niyog, isu a nabanglo. Nabanglo nga agpayso. Panagkitak, naimas dayta. Nagustuanna kadi met laeng diay inlutok? Idi imbagak nga adda inlutok a naimas, imbagana ketdin a nalpas kano a nagmerienda. Ania? Dina kadi rinamanan? Imbagana ketdin nga itedko ken ni Luciang. Ket intedmo kadi? Saan, Mami. Nambarak. Idi inruar ni Luciang ti kalamayna, imbagana ketdin a nabanglo ken naimas kano. Ay, suronkon. Ania? Palpak kadi manen ti napanunotko. Ngem iti daytoy sumaruno, saanen a palpak. Ania kadi manen ti napanunotyo, Mami? Amangan manen no palpak. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Probinsiana. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay.